Neng mulat tama ulot tadi wasatikyon asang giya ma totong Tuhan tanapa diurhon nasa sinakapan nirwata hipas sami alani asatung tiar ulot tadi wasatikyon sonaripe wasatay mana burat tiar tuamu parmusik nami napasatamu iya musuh dengan mapasatu tapuk na tualay Oma naburat tiar nami siya bonasud Tuhamu parmusik nami asang dia tung dengan ula-ula muna ima musik-musik ta di masa tikyon. Jadi apa boy? Jadi ala ulatan nama ibu satikyon. Maju tu amat dari mata. Melihat mah dia mau bermusik nami ala nunga dia lulukot tamat tadi bata bolu paidan non alu kamu tu amat taraja do inat sori pada marputar itu pada alu umat amat taraja do inat sori pada nggak jadi asal mula gabe mula horas bama godang mulai keluarga Nabi Salukna jalan waingpe asatung ma lihat barita gabe gajah barita horas dihami asa bedamang ma godang lihat di tuluha tultulan berputar dah bama godang lihat
Horas memahami nama Maranggi di bawah sadami memahami tujolonon masih pairing-iringan dihamuaka kami sesuai dengan anjuran di pemerintah na supalabui masih siu kasonari buha di mangida pendapat asa kamuna panano masih siu kami manang las di sima kami mengaliat las sisia nyar meme paidohai pendapat sian di ita mula sugut gabe masalah horas dihita nabudari pe kata kasih bakarhon pamarta disata bolope soba merdala kita dihita kana marhamaranggi las marohata dan gawe makurani so ini mah so panero dihita kana marhamaranggi mulai hati bapak jadi dihita saluna alanunga kesepakatan nabudari wala salam kopi pe imana dan pala hita masisiukan alayang ku ulau ni dalat tolot tado jadi sonari pe ala sonari pasah las nerohat kama hita asa tungang dia tu gabina tu oras na tujuan nona kaulota nang di hita nama ramananggi inna roha dina paida data paida nang godang ta las dicima na pasah tortor tate songonima te jadi songonima tu sama jo so buru nami anak nami son idea aman idea buru nami son nga jadi songoni mak di masa tikyon asalas di somai tak pasato tortor tak tu anak do parwenta do katu bau puta dus marwata teh asa tajalo godang ta diamu parmusi gabe mang gabe Allah maksud tu bolodungan no dimain na dua-dua yan non las di isoma ho inang udan non ido amang parmusi ni nami ban musin no partusi
muna asimado ni Tuhan songon tua sim na songon dayo sila tutong pinasongon dayo kulate gabi na niulah orang sajol masih nang pinatu tujulanol songon ima songon totor suhi hita jadi wang abuta jalo upasama ada orang so tahu juga ulan ni ulan tahu setikyon pasal tanya tuamu na boru nami nah jalo amu mikon tuamu boru nami asal jal baik kamu caramu setikyon jadi mulai tema rorok kutua muna paksoin nang tu debata apalagi tikyon nunga baju pahita akan amar mula marbor son hamia na komuna wan di son torsopi karo ham ale nak pasoni di bagas ala siro hami tong marapok kamu ala totong di bawah kamu nauni daringkan sudah ulata dari siro nami tu hamuna tu songo dia benno paben nami tu hamuna sudah ulah nami las marani pada muna las marani tu di muna serani serani udah matu hamuna sayang gimana dilihat hatta jamuna pas ringgan imarohan asonang atau saya tidak khatam akan naun ringgan nang Tuhan nak kabaru muna pakai muna soalnya macam hata saya nau kita bayaka baru kuma gawe majalah horas di hamuna sudah katolakku dok natulakku hami jong lison nai songon tubuh dina boru muna saluhna manang namang boru muna basama tadok kotutuhani alange patu pahamuna songonon panggalar adat tuaka hula-hulat saluhna moliate maito di paborgugoy tuhani do pikiran muna asaboy dengan pasahat sulang-sulang pahopu ima tepat di bagas sadarion ala nipes song padokon ni bapakku nakingan ima amang boru muna song dia penon ito natulang edakku pabenan nami marbahawe ng mahamuna alana hidupe nabuhi tola panon si benon nami basyaka gabi masudena akapinopari na boru munon asanggia lumobi siani mucena nalao arong do pesi lenon nami akaulota nenengro moleate ma horosma arong do pesi anak kokungan boru putar mamad ato piamu oh sarata beja atong molsoni nung ahusuk ko nak anak kokku nak sarata hami so dia piamu Ata namin nakiningan, ima sa ruhuna, sa liatuatan malihita pa supahu. Diyan, apalay tikyon, diya muna, para kutsinan, asa tikyon. Nengrohan masopa do tulaw na yun, asa kutong pahami doon na siya, baka muna, na partusi.
ibek kamu las rohanami jala berbunga-bunga tangan nami sidohonon nami hatani pas-pasani madohonon nami sitoron dakana mas sitoron dating data porbona na lumak do bulungna sitoron ni anak anak anggina ma penok parmuna mamora na sanga do akaborumuna sidok boti mami hula-hula muna tu abu akaborunami buah akamang muda zalo mas tiwi abui itu sada studio Pak. Jadi atong songone upasatai ma tu hita pinoper ni puta sirajaluan dengan sabada boru bere ibe bere. Pasapai patingan tong. Kodang sapa, bisa kodang bermeme. Ido, dah laro aku, buah masih simpel laro aku ido. Nah, abang nama lo nabi. Gabi mak gabi. Asa formula gabe maho formula horas. Baik ma kodang mula-mula. Boleh ada mamang nama lo nami. Gabi mak. Nunga takas tibeko pangidon naminon. Nunga marmula gabe marmula horaso. Dibas dikepe. Asa makatai itu hami do porasa huton nami. Ido dihamu. Bona has huton nami dibas dikyon. Dina marudau kita dibas sadario. Totong madiramot itu hak kita. Sian nama muka. Sahat tu nama ujung yang nona kaulotau. Ibadah Tuhan ma sian kita nasawani halamani rohata. Saya ini harus dirohati kita. Asa totong sadar rohata tarlu babi abja dok dialahi. Asa tarida nataulahon nasalilengo di hutaton di pinapar na punta sirajaluan sadado hita songat tayong ngaik dan nomor 2 hita songat tayong dituap. Sadado hita. Anggia matong tangia mata dewata. Saya di pasar Tuhan mahita siam budaya nama muka uloto sahat tu akare nama ngihut siron nami tung na songot dia benon dalam nami songon namar meme yak anak kota las marwari baran las marwari todi boro tu songot dia benon papen nami uni marohamuna ate jadi songon lima wah dihamu baru nami sada dua rata kamang baru gabe masalah horas. Amang nama lo nabi. Asa yang bersisiu memahami. Dohot pona sudon nami. Las disop mahami non marmeme yak anak kon nami. Bay mamang. Nahobar na bagal kiban.
satikyon jala di siala kapabayan muna namar meme nak keng tuhami masaila sura nami songon nedok kemuna ya karaja nami tuasim nami songon daya sirat tong bina songon daya tubu anggia matujulanon di pas-pas tua meta dihita namar harangi dia kaburuta songon yang kabereta asa doholong masongon hata situ tua asa tepunan di sebagai tim mana dia setiap dindingan boros meta namar harangi kaburuta di basa damai ta mas peringiringan jiwa para sidolita tajuma ta Tinahudin na multiyo pinato panuhatan. Baik na ako daw si Deo Las Padong Tuhan. Asa Roma amurajan kami. Nungarade kami pargele muna marajai maragamanulang. Manomu diararamu. Suang-suang marang no hulung nami padangan. Roma amu karajanami. Hami pe ngarade hami. Yana kemuna raja manulang. Manomu diararamuna. Bulu permintaan Alusiamu gabe mang gabe. suplemen Peters 20 kidung demat obat bersinar padam. Dapat tamu di Parmusik. Nenok di Katulango. Jadi somenon begitu saat kita cukup nyelaman nih amang burta langsung lah iman dia tak las tapa sama perwujudan kata ketik. Alesot dulu tulang, kuasa tanjo pertikian, tutulang. Ima biasa sahata dipogu ni alamani. Pargilungan muna marga manulang. Kami pelas duro harami di siamang boru. Atau damang ma si buata ima tak mendapat kita tu pamurata marga manulang. P2 holena, sada mamak holei,
Alang esok kami bona tulang. Doh tulang takasan lima pamugus abret kion. Tabak kion dan palamar baduk kupihami. Gabi tulang. Ibereng berek kuau. Gabi tulang. At tamang boro na lagu. Dakolan dongat tunay mereka sila pemaima. Dia kalas neroha. Disipay seorang na disido boto hami. Dia kalas neroha. Gabi tulang. Ngayon pe amang boro lekuna nabasa. Las roha nami abaletik kion. Moro tung pero kok kamu na jolo tu mereka silaban. Jolo pulung pagi na hamu omma pe seorang na. Persa nami tu bo ni alamang muda abaletik kion. Ibu nak anak tulang bodo. Porspir, porsilibur, asapir harap tot pingin, pining, tonggi harap tot tugu, asa hors metong, salutna, tot dita madingin, jala lirik kita mangulu. Matutu. Amang boru, molotung pesong non, peronami, pertorokna, bahabenon nama sama sanungai, seturi purba, do setur stumorang. Akka naulima jakok kamu lasmoro hamuna buhabe non torop ya dunia sebutra jadi sesubul alengat tu siamu matar sera kita katai bersetu sama hita sodong adong kita patari tada lena basada ima hata patu dulu sekami kamang buruk Mau lihat tulang. Tumman na sa dia be arong hatan na tuwa na mandok dak sudah kurun sasakwa kabalia dak sudah molo tu kolak kisi kami ma pe amu tulang sonari be asaro mahami mani kamuna dok manu pamuna tulang nami hamuna saluna soni mahata siya kami amang boru na lagu wabar sarang batabay gabi tulang ala habis senar perjulu wala habis senar perjulu to unang pala perpudi hamen non songod dia tulang Pahami jo hula-hula nami bajo godak sopel jo. Bagaimana naman? Paringkak kamu mah barisang mau katulang.
Kido, yoloi Tuhan Pangeduan ni berenamion. Mari tadasi da pasu-pasu. Takas do bere kami meraperkuri serapan. Gabi rombongan. Ngata dabe nong gabi ni udah muna. Jala sinur nang pinhamuna. Mula kay mari Tuhan. Tangiang nami. Alay komertangiang do ni onak kapopun namion. Gabi tulang. Asa tung siolo yadar koparan ni berenamion. Jala miar babiar mira Jehovah. Nunga takas sudah lo hami. Ilek kamu tuh hami perhatian minum eksitiu. Tio batong mata buat di julu. Tio nang mua temuan di julu. Mula teman juhatta. Nungain pe. Dang namar neme be hami. Penon nami do sikat ne nabu terbek kami. Song minum eksitiu muse ulakon. Dang persutonggi. Asalas purahamu dari si kamang baru. Gabi di tulang. pendekor nami. Ada yang baru dah. Gabi tulang. Amaro nami. Urupi hamu jo hami. Mabe paso-paso benak namion. Ngama tuwe na suriyon. Arke betulan ngali utaton. Pedamang jo si dokter nami. Tinitik sanggar baik kuruhuruan. Hurubit nihai pedapotan. Asamarija kartulang pedamang. Baik, parbusi, baik. Baik, parbusi.
Lanjut toh Rama. Curma tok paridian, mual mate to tonga, dauma namar hura namar boru. Nah hura masaktusan ila debatamat tong di tasar sewa. Gabi horas. Gabi ma tulang. Jadi mau lihat tema di hamuna tulang raja nami. Pas de sondok munai tong dohonon nami, alai dok kamu nakingan. Dang dopak kamu marmeme anak dak tudal mamer boru saru baru bit kamu. Jebol so kami nama dok nunga tung imeme hamu. Pinubus di dodi munodok pau pemunod tulang asa anggia matong marmeme maro amat bata tuang kami no parmunod sa luhuna. Lobotio magbet borotan pasaha mamang studio. Jadi soni mak dia hamuna opung nami manang tulang nami hula ni bapa nami na Martino dohon lubang kaol soang soni mado hula ni hami na marhamaranggi manalu huta kaol barus sagala.
kami balas maro amuna nang soni boras pirne buat kami non gabi firma to dimuna Gabi tulang gabi. late mat Gabi mang gabi. Bajo godang sofe saya sembah amir aja dulu nami. Gabi gabi. Pangido magudang na tulang. Bang pramusik. Gabi mang gabi. Karena tulang nabasa, dua katulang. Naboy terbaik nak kami kele muno palagi pahop muno dalaking. Sadok kami holang nama jalo mesiak kamu. Dak lupa kamu. Tong di meme hamu na kami kageleng muno saluhna. Disulangi kamu kami. Sarupa debek kamu. Tu kami kabur muno saluhna. Dok tu kanak muna. Molo tuk songonipe. Tulang holang majalo kami. Selam tu pepeng sari madua mahamu pasu-pasunya mata di bata. Soni mahata siak kami. Na tulang nabasa. Abang nama lo nami. Gabi mang gabi. Buat dia minat paruhatan. Baik kita studio pada bahasa. Jadi songoni mak kami nanya bangan marga silaban. Hula-hula nami nanya bangan marga silaban asaro mamu amang raja nami. Marga silaban na rosnya siguro. Dorong salutna nang songoni hula-hula nami. Nani utang nami na rosian perapat. Songoni nang dong tubuh nami na dong di tahun. Boru bere nang dong sabetot nami huta barat. Boru bere asara kudur mehita. Para sidoli lao mga ropi gora-gora di ang boruta marga manulang. Ala nung mga ngarare na sida, siya nung mahita, siya pasaron masuk. Baijo godang
nabaga tortoran asoro hula-hula nami tupuku dalam nami.
asa gorok kami jo perbuipir tu Gabi tu lah. songoni nang tiak kahula-hula nami manur siotang salukna siak torsat sukija mengido sangat kami raja nami asa gorok kami jo so perbuipir anot tiki pasangap pasatai itu hamuna keraja nami buah raja nami dos surat tadi jadi songoni manang di hamu dongat tugunan harum di sono gal pesalongan pirma tadi tebe luju-luju manang apa pangomuan Mado tu. asa solu masa buktian nunga saat kita pajuk pang di bagasa sedarion saur mahintau babian jala horas-horas Mado tu. ope patik pianon pasar taina tu hula-hula nami manurung si hotam Kasangap pamudo, patatamu hata, tuami radikon. Tuita, paparino puta nerasau. Pasatay mo tuamu, pasata na tu tuita kay marami. Nung takas tong lupa bulat ba kasado kolam takas matutum na maduma cuma kasama na mamora. Mado tu. Pasata kami dito kanya alamamun. Bere. Ipas ko kami ipas pasusuan. Buhay sa ating nanon. Nakamu Bibere nami dua kakek keluarga tong iba kay pason. Isikon masalah sawa bere. Nunga bu habi beko adat nagok. Tuhula-ulam. Isikon moloningo do dikisi baru tubuh ho jauh di damang. Tang dingo toy hamil pagulong ko tulang makapak soban. Tubuh jaya punya hamil. Maya delga situ roha nunga bu habi songonon. Nunga ka pahopu tubuh. Asi marwani tua tong usulan nyaron kita bayi makan dari kita bayi malinggan asa do song itu tua emes dapat tua paling masih boro amat dari bataro nomor 2 orang telegabe ma kamu dua ka pokiro di paroro Mado tu. inang saat kami tutungan yang amu ibon akan natulang nak kini spirito di dos yang dia na binanya tulang mete titi majo pau do le rumah tarsongoni pe bora spirito di na boy pata akahami tulangmu do kana tulangmu saya tadi batain nang boy pas-pasuna de Mado tu. asala saat masulu saat mau petian nunga saat kami tulangu utungan yang alamu ima inapasa ulaun ada nakukot ulam nang takau tulangu saat mau penggabian saat mau parolasan so ini Mado tu raja rami. Sahat tamu di bobu ni alaman nami nama rapang nama jualon. Di bastikyo nak karaja nami. Nung adi pasahat tamu harus bebir. Asa doh nami mas don do dua. Asa firman na poki bahul pasalongan. Firman tong koti nami jomo-jomo madalan jak kapasabota. So ni ma soan hawa sini harus bebir na pinasa puna tu kami raja ni hula-hula. Di bastikyo pe karaja nami. Nan roba kami marsoba tuhamu raja hula-hula nami ale mangalak kami dan sako na pudun nang jadi balia dan sudah bolo ke itu kapabenan nami so sadia raja nami bolo ke orang tangan nomor soba tuhamu raja hula-hula nami do takap tulang nami saluhuna las marwani badan las marwani to demuna so ni masih nami diamu orang ni hula-hula nami saluhuna bot tamu mabersapuna karaja nami asa rohami marsopa tuamu maulate mamang guru adora so roha nami silaban do robbo masumbe masalut na sa hula-hula as alanong jongjok kami di son asa bedang masyani godang mula-mula las padomu ma godang soba gabe madalah horos raja nami amang nama lo nami Gabe mang. nang morho mahami mano baraja hula-hula nami baik jala takas ban godang sobai ban takas ban
ibak kamu tangan naik berbunga-bunga. Asa dohono masongon nama tua. Asa bakok nama hak tu mana dari kata derubian. Hor sama kami salut na raja nulung nama calo. Lam tu gedana mali hamu. Amang guru namin namang alian. Maroto. Opi yang baru. Ala nungaro hamu marsok batu kami. Hai petama maro laho mangilek-ilek kamu na. Gabe raja nami. Lo tu penon. Pahop punani do helado guru nami. Gabe ulah. Benon nasi las Zohana. Nong sudah mah muda potan udah kemang boru. Gabe horas raja nami. Ini yang guru sa opero mahami. Belau mangilek kamu na. Asara di mahamuna. Las di soma tapasahat. Silas di rohani akapau putaro helado urta. Asa tujulo mana saya sawat. Gabe raja Saya nami. nama lo nami. Gabi mang gabi. Yang roh mahami mendapat ton raja ni yang guru nami. Saluhna. Bekau mah godang sapurma nene. Godang sapur mene.
Ninong rohani song pasatu silos rohani helanani pahpunani duk burunani so ino borate. Gabi ka tulang. Tungo ti sesadi pe sa horma song duk na metuang boru. Asa siti ma siapa boru ngeles rumah. Oh ti sesadia nani pinasa nani sudes nani salu na ulo muna. Se tuhat tamana manggohi pas-pasuna. Madodo. O pedi hamu ka boru ate molorong neng manotor lekam ti kisahali. Boru hela arom taber tiki boti dang arom. Kami makaraja nami. Paya masa saat itu sikio. Bersapahami dari 10 pasal pusari asima jujur. Di bestikiona karaja nami iko pakyota do penghematan waktu dan do tem. Nah, Mulai ada yang boru. Didok kena kai botokon. Baik damang majo godang rap. rapi tanah dua dong. Rap sanin mutua. Oh. Semua ni mate.